Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn maˇ oˬ ve, daꞈ ve awˬ lawn iˍ jaˇ leh maˇ daꞈ ve awˬ lawn maˇ maˇ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve hleˇ seˆ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw taˍ leh, hk'aˆ hk'aw ceuˇ caˬ hk'aw taˍ leh awˬ baˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ awˬ lawn chi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, liꞈ sha taˇ nyi ve maˇ k'oˆ, TV nyi ve maˇ k'oˆ, liꞈ g'aw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve mobile มือถือ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn ca na ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn teˇ nyi le le lehˬ, i k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi shu awˬ lawn ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ mehˍ. A naˍ pa taw tuꞈ hkanˍ ve maˇ heˆ, luˬ ve seˆ ve yehˬ k'a hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ pa taw naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o chi beuꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve COVID-19 k'oˆ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ hk'a biˇ awˬ lawn g'a kaˇ chehˇ ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve na nyi hkawˇ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ chehˇ ve chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve meh hk'aw kaꞈ cawˬ leh naˬ gawˬ ve chi ma hpehꞈ la ve hk'aw lo, tuꞈ hkanˍ ve chi ma g'a tuꞈ hkanˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ sheˍ ve laˇ ngaˬ hui htaꞈ. Maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'oˆ ve meh yawˇ kanˇ paˆ hk'aw biˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ lawn chi kaꞈ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leuˉ ve k'o leh G'uiˬsha meh hk'aw kaˬ lo chehˇ a ve leh, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi pa taw, naˬ gawˬ ve chi ma g'a hpfuhˇ chehˇ ve nyi taˍ sheˍ, yawˇ haꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve tcuh yaˇ maˇ k'oˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te paˍ hui kaꞈ naˬ gawˬ ve chi meh g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ kaˬ lo chehˇ a le, oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, leuˉ ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'a k'o na nyi chehˇ ve, maˇ heˆ leh k'o meh, ngaˬ hui bon lawˬ ve meh G'uiˬsha na chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o yawˇ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve chi htaꞈ maˇ na leh naˍ, awˬ lawn k'oˆ leh na nyi hkawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve, tuꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ ve luˬ ve seˆ ve g'aˇ hteꞈ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Leuˉ ve k'o ngaˬ hui g'aˇ laiˉ g'aˇ na nyi chehˇ ve, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ ve leh chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi aꞈ, na nyi hkawˇ laiˉ maˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ la chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, awˬ lawn chi hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve laˇ awˬ lawn chi htaꞈ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yaꞈ nyi teˇ geh awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le naˬ ve gawˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e leh, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ meh. Naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve yonˍ ve chaw hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ Yoˇhanˬ 11 awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, awˬ lawn chi lehˬ Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ lawn. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ca nyi ve hk'aw lo hk'a dehꞈ ca nyi k'o, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ chi shehˆ g'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ maw teˇ pawˆ k'o yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a shuˍ ve meh. Oˇ hk'e Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo leh awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi ngaˬ hui tcuh sehˉ ca k'oˆ k'o le, Laˍzaˍruˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ nyi paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, naˬ leh suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve hk'aw lo Yoˇhanˬ 11 awˬ lawn chi bvuhꞈ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ lawn hpehꞈ la ve chi Laˍzaˍruˆ naˬ leh suh k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ leh suh k'ai hk'awꞈ nawˉ, tuˍ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ awˇ nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ leh, Laˍzaˍruˆ suh k'ai ve awˬ to chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ to la piˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ le, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve g'a hpfuhˇ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, yawˇ a loˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ leh yaꞈ nyi chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ 11 awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ chi awˬ lawn caˉ daꞈ ve awˬ lawn ca nyi htaˇ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh gaˇ ve, G'uiˬsha leh ngaˬ tuꞈ hkanˍ ve, maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e nyi mawˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ le, ngaˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve loˍ ve sheˆ ve a shaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ htaˇ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ teh ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ 11 chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo suhˍ ceuˬ henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ naˬ leh suh k'ai leh, awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw kaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw kaꞈ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ loˍ ve sheˆ ve chi g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ca g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chaw hui k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw, chaw G'uiˬsha ceh haꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve chaw hui htaꞈ htawˇ kaꞈ naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve chi g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve chi hpehꞈ tawˆ la ve chi g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw shaˍ teꞈ g'a te cawˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve chi beuꞈ maˇ heˆ heˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ awˬ hkawˇ chi maˇ heˆ ve ha lehˬ paw sha bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ maˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te maˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o naˬ ve gawˬ ve chi mehˉ k'ai peuˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui pon tuꞈ hkanˍ leh yawˇ hkanˍ yuˬ peuˬ naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ la cawˇ ve, awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ chehˇ sha la cawˇ ve, taˇ kaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e maˇ daꞈ la maˇ chehˇ sha puiˉ k'o venˇbaˆ cawˬ sheˍ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ leh chi beuꞈ ha lehˬ paw sha bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tuꞈ hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ awˬ to chi g'a hpfuhˇ a ve chi, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chaw ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ ve chi tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve luˬ ve sheˆ ve chi cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve laiˉ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi naˬ gawˬ ve maˇ k'oˆ, luˬ ve sheˆ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ chehˇ htaˇ, g'a shiˍ cawˇ ve lehˬ, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ shawˍ shaˍ pfuhˇ a ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve htawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw leh Yoˇhanˬ liꞈ 11 awˬ lawn k'awꞈ nyi k'ai ve k'o hk'e ceh maˇ sheˍ. Naˍ baꞈ tiˉ teˇ maˬ k'ai g'a mawˬ le awˬ lawn chi htaꞈ nyi k'o, awˬ lawn Laˍzaˍruˆ naˬ ve awˬ hk'aw lo leh suh k'ai ve htaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui yuˬ tuˬ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a shaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve lehˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ te ve dawˇ ve chi hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ g'a te ve mehˍ. Awˬ lawn Yoˇhanˬ 11 Laˍzaˍruˆ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a kaˇ ve mehˍ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ piˇ ve, naˬ ve oˇ ve lehˬ suh lawꞈ lawꞈ naˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh la ve awˬ ceuˬ chi, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, tuꞈ hkanˍ htaˇ, paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nu htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le teˇ hpawˇ le le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yawˇ te leh sheh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a cuˇ caˇ leh g'a te ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw Laˍzaˍruˆ leh Maˍriˆ Maˍhtaˆ g'a hpfuhˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ leh maˇ maw k'o suh ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve chi lehˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o lo G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ tcuh la ve, hpfuhˇ tcuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ bon awˬ piˇ, tuꞈ hkanˍ dawˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ leh g'a shiˍ cawˇ ve hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a yonˍ ve mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn yawˇ htaꞈ teˇ chi teˇ k'awꞈ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ chi peu daꞈ puiˉ ve law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kaˇ naˉ ehˉ 5 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi hk'aw lo Maˍriˆ Maˍhtaˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haˆ laˬ tcuh gaˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ k'o lehˬ, awˬ nyi paˍ naˬ ve chi kaꞈ teˇ teˇ na e tuˬ yoˬ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ maˇ te g'a ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ gu g'a ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ chehˇ laˇ k'o lehˬ, naˬ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ cawˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ ve leh, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh oˇ kaˬ lo le Beˍhtaˍniˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, Laˍzaˍruˆ chi teˇ g'aˇ yawˇ haꞈ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ naˬ ve gawˬ ve chi g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ suh taˍ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ tehꞈ hk'e g'a yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ law. Awˬ lawn k'o, k'oˆ kaꞈ k'ai ve hpehꞈ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi g'a kaˇ htaˇ haˆ maˇ k'ai mehˍ oˇ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ law nyi chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chi g'aˇ hteꞈ naˬ k'ai piˇ leh, naˬ ve gawˬ ve peuˬ k'awꞈ nawˉ suh k'ai ve htaꞈ kaꞈ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ htawˇ kaꞈ meh, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ ve chi chaw yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˆ haˆ chehˇ leh oˇ kaˬ lo laˬ k'o, na e tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw chi maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ lehˬ, oˇ vuiˇ kuiˬ k'awꞈ jaw k'ai sheˍ, haˆ haˆ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai sheˍ oˇ kaˬ lo hk'aˆ hk'aw lo le. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ yanˇ chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Laiˉ pawˆ hk'aˬ hk'e k'ai leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui haˆ haˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˬ leh gu na e laˇ tcuh gaˇ jaˇ ve. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, Beˍhtaˍniˍ k'oˆ ve chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ paˇ paˇ hk'aw lo a laˬ 3 kiˉ hk'e ceh ve maˇ vuiˇ. Haˆ k'ai k'o kaꞈ teˇ naˍ riˍ hk'e ceh kaꞈ gaˬ ve oˇ kaˬ lo leh, Laˍzaˍruˆ naˬ gawˬ htaˇ kaꞈ teˇ awˬ teˇ gu na e laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te awˬ hk'aˇ chi cawˬ kaˬ lo maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaꞈ k'awꞈ jaw k'ai sheˍ leh, awˬ yanˇ laiˉ nyi hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaꞈ Beˍhtaˍniˍ chaw naˬ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ kaꞈ suh ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve, yaꞈ nyi haˆ hk'awꞈ tcuh gaˇ ve, yaꞈ nyi haˆ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, haˆ na e gaˇ ve, haˆ ku g'a gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ peu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ. Liꞈ hpu chi teˇ hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ hk'aˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ, taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, caꞈ poˬ ciˇ leh awˬ kaˍ venˇ teˇ maˬ lo k'ai tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ nyi aˉ hk'aw lo tawˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, oˇ caꞈ poˬ deh kuiˬ gaˬ tuˬ chi haˍ jaˇ awˬ lawn k'o, kanˇ peh jaˇ leh le meuˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo chi kaꞈ paˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ naˍ riˍ kaꞈ sho jaˇ leh, kanˇ hk'aw meuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ kanˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ hk'aˇ ve deˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Kanˇ htaꞈ ma pa taw chi ma k'o leh ngaˬ kanˇ hk'a dawˇ hk'aˇ te ve hk'aˬ hk'e le, awˬ teˇ hkui naˍ riˍ kaꞈ peuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh chaw chi teˇ g'aˇ caꞈ poˬ deh kuiˬ kaꞈ maˇ gaˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, kanˇ hk'aw ceh chehˇ sheˍ, caꞈ poˬ kaꞈ tawˆ k'ai ve mehˍ. Leh caꞈ poˬ deh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le gaˬ la ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ awˬ yanˇ kaꞈ leh k'ai peuˬ. Leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ tawˇ yaw ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ deˇ leh shuꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hk'aˇ leh le nyi ma maˇ sha ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˇ yaw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, caꞈ poˬ chi tawˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ 20, 30 naˍ hteꞈ hk'awꞈ nawˉ g'a kaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ shu teˇ hkui caꞈ poˬ tawˆ k'ai ve oˇ teˇ maˬ chi beuꞈ ce leh mehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ teˇ oˇ awˬ lawn te tawˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh chaw chi teˇ g'aˇ, yaꞈ shu yawˇ dawˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le, haˆ gaˬ gaˇ ve te kaꞈ chi beuꞈ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Ngaˬ hui te ve dawˇ hk'aˇ chi kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui te awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve kaꞈ, awˬ htaꞈ ma htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve yawˇ awˬ hk'aˇ yawˇ awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw laiˉ pawˆ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ la gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha sheh k'ai ve dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui htaꞈ peu daꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw lo g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chi hk'aw lo awˬ lawn Maˍriˆ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha lehˬ bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lawˬ hkawˉ ve chi G'uiˬsha chiˇ baˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehꞈ la gaˇ ve, ngaˬ hui hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ ve chi, G'uiˬsha na chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha na leh hk'awꞈ laˇ ve hk'aw lo, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˇ ve, leh yawˇ a loˍ cawˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve chi htaꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi G'uiˬsha teꞈ chiˉ maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ, ngaˬ nehˉ heuˆ gaˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ piˇ laˇ mawˬ dawˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi hk'awꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le g'a yonˍ leh g'a law ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ lawn chi ngaˬ awˬ to kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ yehˬ k'a caˉ daꞈ leh awˬ viˉ teˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ngaˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te leh, shehˆ awˬ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve laꞈ naw chawꞈ ve k'oˆ ve le. Laꞈ naw chawꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'o yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw ve mehˍ. Yaˇ chi hk'awꞈ kaꞈ k'ai kaꞈ laꞈ naw teˇ chawꞈ laˇ ve oˇ hk'e te laˇ k'o le, leh chawꞈ chawꞈ leh laiˉ hk'awꞈ gaˬ k'o, ciˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ laˬ leh awˬ lawn chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ G'uiˬsha ga laˇ-oˆ, yaˇ chi jehˇ tuˬ ga laˇ-oˆ, yaˇ diˇ maˍ ve k'oˆ leh te jaˇ ve mehˍ, yaꞈ hk'aˇ maˇ na ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Teˇ nyi hk'e te leh ngaˬ yaˇ chi oˇ shu kuˇ ca ciˇ leh oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aw lo paiˍ la k'oˆ ma. Paiˍ leh mawꞈ k'aw mehˆ hpfuhˇ chi teˇ oˇ miˬ chaˇ-oˬ le, piˉ la miˬ hk'oˆ hteꞈ leh, ciˬ kaꞈ coˇ ha tehꞈ g'awˬ geuꞈ leh le leh, mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ oˇ ve laiˉ maˬ hk'aw ve le, leh shiˍ kaꞈ tawˆ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a te leh, ciˬ kaꞈ naˬ leh ha tehꞈ kaꞈ laiˉ kaꞈ naˬ leh mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ le, awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ maˬ te leh shiˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaˇ, oˇ nyi ma naˬ jaˇ. G'uiˬsha hk'aˇ ve ngaˬ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e le, yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ la tuˬ lawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi k'o yaˇ chi nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu kuˇ k'awꞈ paˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˬ ve kaꞈ hk'aˬ ma ma chi ma ma te tehꞈ la mawꞈ k'aw kaꞈ chi beuꞈ k'o shiˍ kaꞈ chi ma ma g'aˇ hteꞈ tawˆ chehˇ la k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ nyi ma hk'aw dawˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha geh hk'aˇ chehˇ ve mehˍ. Leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ hpehꞈ la ve a laˬ awˇ ngaˇ nyi mehˍ ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ maˇ g'a, iˉ kaˆ kaꞈ dawˬ maˇ g'a la ve, ha tehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ k'aw lo le, mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a. Oˇ hk'e shehˆ awˇ nyi te ve hk'aw lo laꞈ naw chawꞈ gaˇ kaꞈ chawꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve. Chi pa taw awˇ ngaˇ nyi hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, mawꞈ k'aw chi awˬ hk'aw lo le awˇ ngaˇ nyi g'uˇ suhˍ htaˇ leh naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yawˇ laꞈ naw kaꞈ chawꞈ maˇ g'a. Chawꞈ maˇ g'a ve pa taw awˇ ngaˇ nyi hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ yaˇ chi maˇ chawꞈ law mehˍ awˬ lawn laꞈ naw chi aꞈ. Chi pa taw ngaˬ bon hk'aˬ ma lawˬ laˬ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o nyi jaˇ sheˍ. Yaꞈ shu le G'uiˬsha geh bon lawˬ mehˆ laˇ, yaˇ chi laꞈ naw maˇ chawꞈ tuˬ. Yaꞈ nyi meh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ nyi ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ chi hk'e maˇ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi jaˇ sheˍ, yaˇ miˇ daꞈ jaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ciˬ kaꞈ daꞈ jaˇ yaꞈ nyi leh G'uiˬsha bon lawˬ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ hk'aˇ yawˇ a loˍ yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha na chehˇ leh hk'awꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ awˬ lawn Laˍzaˍruˆ, Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ awˬ lawn Yoˇhanˬ 11 htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ maˍ laˇ le ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Ka neˇ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ la Beˍtaˍniˆ hk'aw lo k'ai ve hk'aw lo g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ lawn k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh k'ai-oˬ law, leh suh k'ai hk'awꞈ nawˉ tuˬ kaꞈ tuˬ pfuhˇ lo hk'aw tuˬ kaꞈ keu-oˬ ve law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi g'aˇ hteꞈ chaw laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ leh, yawˇ haꞈ ve chaw chi g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ htaꞈ g'a htaˇ, chaw hk'aw lo k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Nyi ma kaꞈ naˬ jaˇ, heuˆ jaˇ, veuˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ kuˬ ve hkawˇ hawˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ a ve k'awꞈ lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ ma hpfuhˇ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, yawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi mawˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha maˇ shiˍ leh hk'e te chiˇ baˬ laˇ ve k'oˆ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh uˉ peunˍ chehˇ a ve mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi k'o hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ uiˍ jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ, ha k'aˉ ha pehˇ ve uiˍ jaˇ leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve k'o, yawˇ ve nyi ma maˇ haˆ haˆ le, maˇ zuhˆ puiˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ. Yawˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha te ve dawˇ ve teˇ ceuˬ le le hteˇ ve cawˇ ve cawˬ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ceh naˍ ve mehˆ, ngaˬ ceh naˍ ve mehˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ naˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ yawˇ yehˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ k'o naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ tcuh ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e maˇ hpfuhˇ tcuh k'o hk'aˬ hk'e yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a le. Chi htaꞈ g'a mawˬ ve, chi pa taw yawˇ liꞈ 11 htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ yawˇ shiˍ ve mehˍ. Naˍ baˬ hkawꞈ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn hpehꞈ la chehˇ ve Laˍzaˍruˆ naˬ leh suh k'ai ve mehˍ leh, Maˍriˆ Maˍhtaˆ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ la chehˇ ve chi htaꞈ hk'a peu-eˬ k'o, G'uiˬsha gu g'a ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve sheˆ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve lehˬ, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ, leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Laˍzaˍruˆ suh k'ai ve hk'awꞈ nawˉ, awˇ nyi hk'awꞈ nawˉ tuˬ bvuhˇ k'ai ve kuiˉ kaꞈ kuiˉ nuˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi cawˇ ve leh g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ huˉ yeˬ k'ai tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ leh yawˇ lehˬ awˬ hk'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ tcuh laˇ ve yawˇ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Naˍ baꞈ suhˍ teˇ maˬ hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ chaw yonˍ la tuˬ, shiˍ la tuˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ, yawˇ geh nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ awˬ pon te ve htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, Laˍzaˍruˆ htaꞈ pa taw chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, anˇ tuˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha te tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ k'oˆ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha yehˇ ve hk'aw lo yawˇ miˬ hk'oˆ tawˆ la tuˬ, chi awˬ lawn Maˍriˆ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ suh ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi hpehꞈ la ve htaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve mehˬ. Ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yawˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ yehˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ a shaꞈ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shuˍ ve mehˬ. Ngaˬ hui cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ ceh uiˍ la ve maˇ hpehꞈ. Maˇ k'o mvuhˇ guˇ yaˇ hteh, mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ ceh huˉ yeˬ ve maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ tcuhˉ le le awˬ yanˇ chi g'a huˉ g'a yeˬ ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ kaˆ htaˇ, mvuhˇ guˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ htaˇ, mvuhˇ haw htaˇ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te huˉ yeˬ htaˇ suhˆ cehˬ chi teˇ maˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ tcuhˉ peuˬ teˇ tcuhˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, uiˍ kuiˬ uiˍ la cawˇ ve chi g'a uiˍ la leh g'a huˉ yeˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve shehˆ tcuhˉ shehˆ yaˇ cawˬ naˍ maˇ sheˍ, teˇ hk'oꞈ ve mvuhˇ yeˬ yaˇ, haw yaˇ leh mvuhˇ kaˆ yaˇ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ cehˬ teˇ maˬ le awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ gaˇ k'o, le haw yaˇ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ g'a ve, mvuhˇ cha chiˆ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ guˇ htaˇ kaꞈ le, hk'e te leh hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ kaˆ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve, mvuhˇ yeˬ htaˇ kaꞈ g'a huˉ yeˬ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ mehˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yehˇ g'a ve, ngaˬ hui g'a huˉ g'a yeˬ cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpanˍ k'ai ve mehˬ. Leh laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve, chi kaꞈ g'a nyi shiˍ cawˇ ve. Chi pa taw g'a huˉ yeˬ g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ g'a te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve laiˉ yaˇ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ tuꞈ hkanˍ ve leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ teˇ chi teˇ g'aˇ nyi htaˇ ngaˬ hui suh ceuˬ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha lehˬ le yawˇ haꞈ ve chaw kaꞈ, maˇ k'oˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve chi g'a hpfuhˇ puiˉ ve lawˬ. Teˇ ceuˬ le naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi peu daꞈ ve yoˬ mehˬ. Yawˇ awˬ yanˇ kaꞈ peu daꞈ, yawˇ te la ve awˬ ceuˬ kaꞈ peu daꞈ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh hk'awꞈ chehˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e yawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la piˇ ve leh, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ chehˇ ve, hk'a biˇ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nawˬ teˇ tiˉ tuꞈ hkanˍ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve leh, ngaˬ hui g'a yuˬ yeˬ cawˇ ve G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi beuꞈ leh laˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ le hk'oˆ yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh la ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yehˇ ve hk'aw lo, yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ yonˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te la chehˇ ve htaꞈ g'a nyi mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw dawˇ hk'aˇ nyi ve hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve chi ve teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ gaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi suhˉ ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui hk'a peu-eˬ lehˬ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Nyi taˍ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ a shu venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw k'o leh, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ g'a tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi hk'aw lo k'oˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ maˇ g'a yawˇ haꞈ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, fawˉ mehˍ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, meuꞈ ve kaˆ ve htawˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve htawˇ, kawˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ hteꞈ aˉ htaw, chi hk'a peu-eˬ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi hpaˆ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ ceuˬ tuꞈ hkanˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ k'o maˇ hpfuhˇ k'oˆ laˇ? Maˇ heˆ. Hpfuhˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ ve k'oˆ k'o, yawˇ laꞈ sheh ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh yuˬ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'ai gawˬ chehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ga laˇ ve te laˇ ve laꞈ sheh maˇ g'a mawˬ, awˬ heˆ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ yuˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a peu-eˬ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la tuˬ yaꞈ nyi co caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve. G'a na ve teˇ g'aˇ le le k'o, na g'a leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le le tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ biˇ la piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.